Díomh agus fáilte. Hello to all and welcome. An teadal atá an scéal seo aniu ná Sa Phictiúrlann. Sa Phictiúrlann. In the cinema. Dús, cé atá sa Phictiúr? Cé? Who? Who is in the picture? Well, I picture a hain. Tá Daddy, Sean, Siofra, agus an ban seo, this woman, an ban seo, an freastalí atá ag obair sa Phictiúrlann, the assistant who is working in the cinema, an freastalí, sa Phictiúr. An bhfuil an clán go léir sa Phictiúr? Is the whole family an clán go léir in the picture? Níl. Níl mommy sa Phictiúr, níl Oisín sa Phictiúr, níl Lola agus Taffy sa Phictiúr. Tá mommy, Oisín, Lola agus Taffy sa bhaile. Sa bhaile? Home. They are at home. I picture dó, in picture 2, tá Daddy, Sean agus Siofra sa Phictiúr, agus na daoine seo, an lucht féachana, the audience. Anois, cad nó céird atá sa Phictiúr? What is in the picture? Tá carpéid dearg sa Phictiúr, a red carpet, carpéid dearg. Tá sé an urlár, agus an staire. It's on the floor and the stairs. An staire. Tá siopa sa Phictiúrlann. There is a shop at the cinema. Tá milseán sa siopa. Milseán? Sweets. Tá siad crocha an mala. They are hanging on the wall. Tá grán roasta sa siopa freisin. Grán roasta? Popcorn. Agus tá uachta roiche sa siopa. There is ice cream, uachta roiche sa siopa. Tá póster ag buint leis na scanán atá siúl crocha thuas an seo. There are posters about the films that are on, hanging crocha thuas an seo up here. Tá leithris thuas staire. There is a toilet, leithris thuas staire, upstairs. Tá an slí isteach, is an slí amach go dtí an Phictiúrlann, thuas staire freisin. The way in, an slí isteach, agus an slí amach, the way out, are upstairs as well. I picture dó, tá curtain sa Phictiúr. In picture 2 there is a curtain in the picture. Tá síocháin sa Phictiúr. There are seats in the picture. Tá staire sa Phictiúr seo freisin. There is a stairs, staire, in this picture also. Anois, cad atá ina lámh ag Daddy I picture a hain. Tá ticéad ina lámh ag Daddy. Tickets. Ticéad. Cad atá ina lámh ag an ban seo. What is in the lady's hand? An ban seo. Tá airgid ina lámh ag an ban. Money, airgid. Tá €10 ina lámh acu. She has €10 in her hand. Tá scábáistí ina lámh ag Daddy, mar bhí sé ag cur báistí I mbuidh. Scábáistí, umbrella. He had an umbrella in his hand because it was raining. Bhí sé ag cur báistí I mbuidh. Tá airgid ina lámh ag Seán freisin. €5. Tá Seán agus Siofra ag iarraidh milseán agus grán roasta a cheannach ag an siopa. Seán and Siofra want to buy sweets and popcorn at the shop. Féachigí an galín seo. Look at this girl. Cad atá ina lámh acu? Tá grán roasta agus deach ina lámh acu. Agus tá ticéad ina lámh ag an fear seo. And this man has a ticket in his hand.
I bictear dó, tá diach agus uachtar roiite ina lámh ag siofra. Tá grán rosta ina lámh ag Seán. Is tá na ticéid ina lámh ag Daddy. Tá spéaclaí trítí ar thiofra is ar Sheán. Spéaclaí trítí, 3D glasses. Tá Daddy, siofra agus Seán chun an scanán seo a eicáil anois. Daddy, siofra and Seán are going to watch this movie now. Cat Mhóra 3T. Big cat in 3D. Tá an Phictiúrlann an Dúracha. The cinema is very dark an Dúracha. Beag an scanán ar siúl I gceann cúpla nóiméad. The film will be on in a couple of minutes. Tá áthas ar thiofra, Sheán agus ar Daddy. Tá áthas orthu. They are happy. Is bralo a bheith ag dul go dtí an Phictiúrlann. They like going to the cinema.